Cara mengatasi burung kacer yang ngetem selama lomba. 1. Mencari pola rawatan dan setelan yang tepat. Ini merupakan kombinasi antara pola rawatan dan setelan pakan yang tepat khusus untuk burung Anda agar mampu tampil optimal di lapangan. Pengaturan pakan bisa dilakukan dengan cara mengganti-ganti pakan yang biasa diberikan, misalnya mulai dari pemberian extra fooding seperti ulat Jerman, jangkrik, ulat Hongkong, kroto, dan sebagainya, sampai didapat kondisi di mana terdapat perubahan mencolok dari burung tersebut. Selain itu, harus diperhatikan pula pola rawatannya. Misalnya 1 hari sebelum lomba, burung diberikan full kerodong atau rawatan lain yang berbeda. Begitu didapatkan setting yang tepat, maka itulah yang bisa digunakan dalam perawatan pada lomba-lomba berikutnya. Dalam hal ini, jangan takut bereksperimen dengan setelan harian yang bisa Anda terapkan sendiri, sebab tidak semua burung memiliki karakter dan sifat yang sama. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Semoga bermanfaat.